Jago jago Buddho jadi, dol guri je pittimir madi. Dane sile mon jore jei, punyo hame suk toge jei, udo udo bekkune jagi. Udo udo. Ecche Babu Amar Sriti Chakmar jar uddeshe ami ecche ei dhormiyo sola belle ador batti onusthan iyen guri. Te olode Babu Amar Sriti Chakma. Bigoto 5 din age te proyato oye giyegoi. Ama ei ologottun thik gurinei porlogot jiyegoi. Hudu age, kibabe age oi ami siyan no degi, chormo chokku dinei. Amattun jadi sorgiyan nei, ami hoiyo no pari. Te senotte gurinei ecche onusthan arombo guribar agendi mui sorboprothome Tothagoto Bhogoban Buddhore noto sire bondona gorongor ebong se porendi ama mujungedi asonot upobisto pujoniyo bhikkhu songhore noto sire bondona gorongor. Ebong se porendi icche ador batti agana onusthanot ebong akash batti agana onusthanot attiyo sojon gedi borgo jara iccho tarare bekkunore dhormiyo moitrimoy shubhechcha janangor. To icche ei onusthanor maddhome mui mrito bektir uddeshe, dadar uddeshe, iyenoi mui ahban gorongor hongor. Te jidu te do sat, teyo ama ei dhormiyo onusthanot, ei onusthanot ongshogrohon gurinei tar chittobor sodgoti kamonar lai jara icchon, bekkune ami icche tar uddeshe punyo dan gurinei, punyo dan guribong ebong sei punyo phol penei te sugoti sorgo bhumi lab guruk, iyen bekkune asabad poson gurinei ebong bekkunor pokkottun mui pujoniyo bhikkhu songhore abaro ekbar bondona janeinei sosroddho chitte, kaye mone bakke chitte mui trisoron sohokare Panchashil prarthona gorongor. Bekkune mo loge loge hoyo. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, dhārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Ahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampannaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ padiyami. Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samadiyami. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Sādhu, sādhu, sādhu. Mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabba sampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba gahadosaṃ vināsāya sabba avamaṅgalaṃ vināsāya sabba dunnimittaṃ vināsāya sabba upaddava vināsāya bhave dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ ujuṃ parittanaṃ parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhante, imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya asmiṃ vihāre dānaṃ demi ca paṭiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Bhante, idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu te. Itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavatassa imena cūḷāmaṇi cetiyaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Bekkunor ham jehetu age, mui songkipto gurinei hoyekko sutro guni hoi ami somapto guri dibo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Esantā santussitā tisaraṇā saraṇā etha lokantare vā. Santo santosahetu munivaravacanaṃ sutumaggaṃ samaggaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā tanu anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Caṇḍa hatthi accha miga goṇa kukku ahi vicchika munisāpa dīpi accha taraccha sūkara mahicca lokahitatthāya maṅgalantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā samuttamaṃ bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Sabbadā etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya sabbantarāya sabbaupaddava vinassatu etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Maṅgala upaddava dunnimittaṃ sabbeti roga ghāto samāsesa nindā sabbantarāya bhaya dussa vinayakantaṃ buddhānubhāvena bhayātu nāsa. Sabbava maṅgala upaddava dunnimittaṃ sabbeti roga ghāto samāsesa nindā sabbantarāya bhaya dussa vinayakantaṃ dhammānubhāvena bhayātu nāsa. Sabbava maṅgala upaddava dunnimittaṃ sabbeti roga ghāto samāsesa nindā sabbantarāya bhaya dussa vinayakantaṃ saṅghānubhāvena bhayātu nāsanti. Oye, bek hodayo no hobong, jehetu bekkunor hormo bestota age. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu yaṃ name udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavassati. puññasampādena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamā hotu paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ nibbānatto. Sadhu, sadhu, sadhu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me sīlaṃ, nibbānassa paccayo hotu. onusthan monchot iccho, tara boi jogoi. Ar iyeno mui hoi ragongor, pujoniyo bhikkhu song. Sudipbindo, amar ei proyato Amar Smriti Chakmar sraddho kriya onusthan upolokkhe ayojito poile amar olode tar sorone amar osthayi bedi nirman gora oye, se osthayi bedi poribar pokkottun pushpargho orpon gotton tar sigon bon Smriti Rendi ebong tar missus ebong tar poribar. Sadhu, ami sadhu di, sadhubad janaibo. Erpore Dighinala Sadhana Tila Bono Biharot Buddho Jubo Oikko Porishodor pokkottun tara amar ikke Sadhana Tila Buddho Jubo Oikko Porishodor pokkottun pushpargho orpon goribe. Tarare onurodh gorong, tarare ekkana jodi badi tara program ses gori ditte. Buddho Jubo Oikko Porishod, Sadhana Tila Bono Bihar, Dighinala. Gome thakko, dole thakko, sarbonadibo. Ei duniyat baba sara honna sebo. Gome thakko, dole thakko, sarbonadibo. Gorot jekke firi ebong baba hare dagibo. Gorot ene belle ami monan phere jurebo. Gorot jekke firi ebong baba hare dagibo. Gorot ene belle ami monan phere jurebo. Ei duniyat baba sara honna sebo. Gome thakko, dole thakko, sarbonadibo. Bek hijuttun bonchito guri pele gele tui. Monot jodi duk di tore homa guri tui. Bek hijuttun bonchito guri pele gele tui. Monot jodi duk di tore homa guri tui. Ei duniyat baba sara honna sebo. Gome thakko, dole thakko, sarbonadibo. Amare tui sarinei pelei tui gele. Idu dudi tore nito to nije nigele. Amare tui sarinei pelei tui gele. Idu dudi tore nito to nije nigele. Ei duniyat baba sara honna sebo. Gome thakko, dole thakko, sarbonadibo. Thani jeni guri punyo ha. E punyo loi pecchoi tui sorgo Brahma nirbana. Thani jeni don tuli guri di punyo ha. E punyo loi pecchoi tui sorgo Brahma nirbana. Sadhu. Sadhana Tila Bono Biharottun icche Buddho Jubo Oikko Porishodor sigon sigon bhei bonun, tara amar proyato Amar Smriti Chakmar uddesye nirmito osthayi bedi pushpargho orpon gorlak, tara shraddha janelak, oi poribaror pokkottun tarare dhonnobad janai, kritoggota janai. Ami amar program suchi onujayi amar ekhane to tar smriti, কিছু স্মৃতি এবং কিছু কর্ম তার জীবদ্দশায় রয়েছে বই, সে তার স্মৃতি নিয়েই, তার স্মৃতি এবং তার কর্ম নিয়েই Sei Sadhana Bono Biharor Buddho Jubo Porishodor nirmito ekko short film, ekko short film khub songkhipto akare ecche projector maddhome ami tomare degebong. Mui sei projector porichalonate mui Buddho Uggo Porishodore binito onurod gorong. Jara iyot daitto agon, tarare onurod gorong, se PowerPoint presentation maddhome je short film tumi deba, sibe ekkana jani badi porichalona goro. Dhonnobad. Ei pittimit hiju hiju poran bola mane jonman, jiguni lokik lokantor ar dhormiyo gyane nijore por gurinei bek poran bola hidutte sugutte dol dol ham guri jan. Sei dol hamani sero hitte por sidine tarare moranar poro baje ragai jug jug dhori. Sidikke ikko mane sorgiyo dango Amar Sriti Chakma. Dango Amar Sriti Chakmar sen pojje nam Amar Sriti Chakma, pita Pramod Bikash Chakma, mata Bajrabala Chakma, jonmo 14 July 1959 Khristabdo, gram Dokkin Hobongpuria, Khagrachari, pesha Parbotto Chattogram Unnayan Board, UNICEF prokolper songgothok, sorgiyo ona porjonto. Bei bon, pach bei, tin bonor bego dangor bo te elo. Pass gocche BA 1984. Tar goda jinghani somari sohodhormini elo Inki Chakma loi joda oi 1982 sonot. Goda jinghanit je dol hamani bek poran bola hidutte sugutte sorgiyo dangu Amar Sriti Chakma guri jeye, sei hamani goda dinnobo holeyo no porebo. Sidikke hoyekkan hoda iyot bade guri tula olo. Diginalat Sadhana Tila Bono Biharot poilendi bhikkhu sramonotto hebar pani, siyo, ranibar, baribar pani balok durottun ana potto. Pallat ecchonne dayok dayikaguno bari duk pedak. Se hoda bujine sorgiyo dangu Amar Sriti Chakma tolendi ikko deep tubewell boji di. Sei porendi Sadhana Tilat ar panir obab noi. Se tubewell-lo bojene bana bhikkhu sramone noi, se elakat thide guri jeye bojoman manujonoro upokar oye. Por bola maneyune nijo poranan bana nijo idu no ragan, tara sero hitte por sidi don. Se pore por oye onno mane jinghaniyo. Diginala Sadhana Tila Bono Biharot poille jar pore por oye redo andaro batti julli, jar obodane bhikkhu sramone batti por peyon, te olode dangu Amar Sriti Chakma. Tar 5 kilo generator dan gorana poidane goda Sadhana Tilan currentor bebosta oye. Ikkunu je bujon salanot bhikkhu sramone siyong han, se dol bujon salan nirman guri diye dangu Amar Sriti Chakma. Aro garir danot ongshogrohon gurinei moha punnobhagi oye. Ettoman Khagrasuri sohor jage jak manuj garittun udon lamon pani oran on. Se bus stationot gobir nolkup boje dilo. Edokke baledi hamot dangore honna monot bani no ragebo ai. Dejot, jadot, somajot ei dokke punnoban manuj thele subor din firi eboi ebo. Te ar ama idu nei. Hojpana buri ja dinot te amare pele jeye. Ei dinnot gorot thebar hoda. Gelle 29 tarik, 7 mas, 2017 Ingrejit serang serang sogo pani sagorot bajenei pittimittun aji jiyegoi. Dangu Omor Sriti, ami honodin tore puri no pelebong. Jonom jonom thebe tui ama jinghani agajot subo tara oi juli juli. Thebe tui bijogor nijeni rega oi. Sadhu, sadhu, sadhu. অত্যন্ত সংক্ষিপ্ত এই তথ্যচিত্র আমার প্রয়াত অমর স্মৃতিদার যে অমর কীর্তি, ওখানে রাখি যাও। Dengidala Sadhana Tila Bono Biharor sujoggo Bouddho Jubo Oikko Porishodor amar sigon bhei bonuni, tarare osongkho dhonnobad amar bektigoto toropottun ebong paribarer pokkottun ebong brihottor Haflong Pojja adamor ma bon bap bhei lok bekkunor pokkottun. Sudhibrindo, mui sroddheyo bhikkhu songhor sodoy onumoti krome ikkine amar mul onusthan suru gotton sangor. Mui poilei ei abar oi Sadhana Tila Bono Biharor Bouddho Jubo Oikko Porishodor udiyoman shilpi Pragoti Chakmar uggo dhormiyo songittoi ami amar mul onusthan suru gotton je icche ami jare idot tuli, ja hoda hor, ta nangan Omor Sriti. Ei kotai ikkine Bouddho songit poribeshon guribatte mui onurodh gorongor Pragoti Chakmare. Tar sohojogita agede udiyoman shilpi Nobel Chakma. Dhonnobad. Ecche ami jare idot tuli, ja hoda hor ta nangan Omor Sriti. Ecche ami jare idot tuli, ja hoda hor ta nangan Omor Sriti. Ecche ami jare idot tuli. Mohan data aro biret upokari, tor nijeni joli joli thebo. Bastar Minar Khagrasuri, horanni manni pani he sichure ba. Tore idot tulibar, tebe tui jonom jonomor punyoani. Mohan data aro biret upokari, tor nijeni joli joli thebo. Igut ragebak babe mabu, bekkani gune. Punno tirtho sadhona tila, sero hitte tor nijeni. Omor oi theboi hamani, jonom jonom dhori. Boyoje molleyo hale omor. Igut ragebak babe mabu, bekkani gune. Punno tirtho sadhona tila, sero hitte tor nijeni. Omor oi theboi hamani, jonom jonom dhori. Ecche ami jare pidot tuli, jahoda hoi thadagan omor sriti. Ecche ami jare pidot tuli, jahoda hoi thadagan omor sriti. Ecche ami jare pidot tuli, Sadhu, sadhu, sadhu. Dhonnobad, Shilpi Pragati Chakma ebong Sadhana Tila Bouddho Jubo Oikko Porishod. Sommanito sudhi, proyato Amar Smriti Chakmar uddeshye Sadhana Tila Bouddho Jubo Oikko Porishodor por por hoyekkan poribeshon ami protyokho gorlong. Osongkho osongkho dhonnobad tarare. To ei porjaye mui Amar Smriti dar poribarore tomaidu ekkena mui porichiti gottum sang. Tar sohodhormini Pinki Chakma, tar adoror putro konna Lopa Chakma o Sonedo Chakma ebong tar adoror jijami Lopar jaibo Liton Chakma, mui udine udi tarare tomar bekkunore chair dibe. Lopamoni ebong Bhagyonota Chakma, tar palok ji ekko age, tomaidu porichito guri dilung. To ei porjaye ei poribaror pokkottun tar priyo babar uddeshye ekkan shokanjoli pat guribatte mui Lopare onurodh gorong. Prothome mui Tothagoto Sommok Sombuddho Bhogoban Buddhore bondona gorong. Sei porendi mui proyato mohan porinirban prapto Bono Bhantere mui bondona janangor. Sei porendi dur durottun icche bhante unore mui mottun sosroddho chitte bondona janange mo babo sroddhanjoliyan mui ekku pat gorongor. Buddho, Dhormo, Songho. সর্বজন প্রিয় প্রয়াত বাবু অমর স্মৃতি চাকমার উদ্দেশ্যে পরিবারের পক্ষ থেকে বিনম্র শ্রদ্ধাঞ্জলি। নিশি অবসান প্রায় ওই পুরাতন বর্ষ হয় গত, আমি আজি ধূলিতলে জীর্ণ জীবন করিলাম নত। বন্ধু হও, শত্রু হও, যেখানে যে রও, ক্ষমা করো আজিকার মতো পুরাতন বর্ষের সাথে পুরাতন অপরাধ যত। প্রিয় বাবা, তোমার রেখে যাওয়া মর্মস্পর্শী সেদিনের কবিতার কতক পংক্তি আমি তোমারই হয়ে নিবেদন করছি আজ উপস্থিত স্বধর্ম ব্যক্তিবর্গের উদ্দেশ্যে। এ আমাদের নিতান্ত লৌকিকতা নহে, নহে নিছক সামাজিকতা, নহে সন্তানের দাবি নিয়ে কল্পনার রং ছড়ানো কল্পিত কোনো রম্য রচনার মতো মনগড়া বিচ্ছিন্ন কিছু কথা। এ আমাদের সুপ্ত মনে জেগে থাকা দীর্ঘদিনের লালিত মনের একান্ত অভিব্যক্তি, হৃদয়ের মণিকোঠায় সযত্নে জমিয়ে রাখা অব্যক্ত কথামালা। হে জন্মদাতা, তুমি ছিলে আমাদের পরিবারের স্বামী হিসেবে প্রেমময়, পিতা হিসেবে স্নেহের আধার, সঙ্গী হিসেবে বিশ্বস্ত। মনে পড়ে তুমি বলতে, খবং পরিয়ার প্রতিটি ব্যক্তি আমার বন্ধু, প্রত্যেকে তারা আমার কাছে অভিধান, প্রতিটি পরিবার আমার পাঠশালা, প্রতিটি ঘর আমার মন্দির, বেঁচে থাকার অনন্য প্রেরণা। তুমি বলতে, মহাকাল আমাকে জীবন সায়াহ্নে টেনে আনলেও আমার ভাবনার জগৎ আজও প্রকৃতি ও মানব প্রেমের মাধুর্যে উদ্ভাসিত। তুমি বলতে, মানুষের অকৃত্রিম ভালোবাসা তোমাকে প্রতিনিয়ত স্বপ্ন দেখার, আশা জাগায়, সাহস যোগায়, বেশি বেশি করে বেঁচে থাকার ইচ্ছে জাগায়। কারণ হিসেবে তুমি বলতে, তোমার নামের সাথে অমর শব্দটি জড়িয়ে রয়েছে। কিন্তু সেই তুমি আজ শোকের সাগরে আমাদেরকে ভাসিয়ে চিরদিনের মতো চলে গেলে না ফেরার দেশে। যদিও এখানকার মানুষের সত্তায় তুমি মিশে আছো অনুভবে পরম ভালোবাসার মর্যাদার বেদিতে, কিন্তু সুযোগ পেল না তোমার অবুঝ সন্তানেরা তোমার পরিযায়ী জীবনের পড়ন্ত বেলায় তোমার কাছে অন্তিম বায়না ধরতে। প্রিয় বাবা, বটের ছায়াতলে শরতের পূর্ণিমা চাঁদের আলো নিয়ে এতদিন বেঁচেছিলাম। অন্ধকারকে সেভাবে বোঝা হয়ে ওঠেনি বা বুঝতে চাইনি। সন্তানদেরকে সবসময় আগলে রেখেছিলে তুমি তোমার চোখের মণির মতো করে। তুমি ছিলে অতি সাধারণ এবং পরিশীলিত জীবন আচরণে অভ্যস্ত। সন্তানদেরকে লেখাপড়া শিখিয়ে মানুষ করবে বলে বিলাসিতার স্রোতে তুমি গা ভাসিয়ে দাওনি। তাই আভিজাত্যের কৌলীন্যও তোমাকে কোনোদিন স্পর্শ করতে পারেনি। তুমি আমাদের স্মৃতিতে আজীবন জীবন্ত হয়ে থাকবে, চিরভাস্বর হয়ে থাকবে। আজ তুমি নেই, আমরা তোমাকে দেখতে পাবো রংধনুর সাত রঙের মাঝে। তুমি থাকবে দূরের আকাশের শুকতারা হয়ে, তুমি থাকবে নির্মল আকাশে পূর্ণিমার চাঁদ হয়ে। হয়তোবা নিত্যদিনের মতো ডান হাতে ব্যাগ, বাম হাতে ছাতা নিয়ে তুমি আর কোনোদিন অফিসে যাবে না। অফিস বন্ধের দিন শুক্রবার কেয়াংয়ের মিটিং অথবা সমিতির কোনো এক মিটিংয়ে যাবার ব্যস্ততা আর কোনোদিন দেখব না। তোমার সন্তানদেরকে ভালোবাসা মাখা অভিমানী সুরে কোনোদিন শাসন করবে না, বকুনি দেবে না। তোমার ব্যবহৃত ছাতা এখন ঝুলানো জানালার এক পাশে, অফিসগামী ব্যাগ পড়ে আছে আলমারির এক কোণে। হে প্রিয় বাবা, আমরা ধন্য, আমরা গর্বিত তোমার সন্তান পরিচয়ে। তুমি আমাদের আশীর্বাদ করো, আমরা যেন তোমার আদর্শ সমুন্নত রাখতে পারি, তোমার চেতনাকে ধারণ করে জাতি, ধর্ম নির্বিশেষে প্রেম ও আত্মমর্যাদা বোধে ভিত্তি রচনা করে সৃষ্টিমুখর প্রগতিশীল নবযুগের সৃষ্টি করার মানসে প্রতি মুহূর্তে অয়ময় প্রত্যয়ের প্রেরণায় সামনের দিকে এগিয়ে যেতে পারি, তোমার আদর্শ ধারণ করে মানুষের ভালোবাসা নিয়ে বেঁচে থাকতে পারি। পরিশেষে পরম করুণাময় ভগবান বুদ্ধ এবং উপস্থিত অনুত্তর ভিক্ষু সংঘের নিকট তোমার পারলৌকিক সদ্গতি প্রার্থনায় তোমারই রেখে যাওয়া আদরের পরিবার পরিজন। সাধু, সাধু, সাধু। সব্বে সত্তা সুখিতা হন্তু, সব্বে সত্তা সুখিতা ভবন্তু। তারিখ 4 আগস্ট 2017 খ্রিস্টাব্দ, বাংলা 20 শ্রাবণ 1424 বঙ্গাব্দ। প্রয়াতের পরিচিতি: অমর স্মৃতি চাকমা, পিতা স্বর্গীয় প্রমোদ বিকাশ চাকমা, মাতা স্বর্গীয়া ব্রজবালা চাকমা, গ্রাম দক্ষিণ খবংপুরিয়া, খাগড়াছড়ি। জন্ম 14 জুলাই 1959 খ্রিস্টাব্দ, মৃত্যু 29 জুলাই 2017 খ্রিস্টাব্দ। সাধু, সাধু, সাধু। সাধু, সাধু। ধন্যবাদ লোপাকে। পরিবেশ অত্যন্ত ভারী। আমাদের অমর স্মৃতিদার উদ্দেশ্যে তার আদরের মেয়ে জীবর যে শোকাঞ্জলি, পুরো অনুষ্ঠান আমরা ভারাক্রান্ত হয়েছে। সে বন্ধন সমিতির একনিষ্ঠ সদস্য এলো, সেই বন্ধন সমিতির ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে সংক্ষিপ্ত আকারে তার সেই সমিতির স্মৃতিচারণ করতে মুই বন্ধন সমিতির সুযোগ্য সদস্য বাবু সুখময় কিশোর অনুরোধ করেন। ধন্যবাদ। Namo Triratnaya. Mui Amar Sriti dar ei Bondhon Somitir sedokken elo no elo siyen hobar agedi mui Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janangor, Porom Pujjo Bonobhantere bondona janangor, Onuttor Punyokhettor pujoniyo Bhikkhu Songhore bondona janangor ebong sroddhaban sroddhaboti punyarthi bekkunore nomoskar, shubhechcha. To somoy songkirno, ei Amar Sriti da, ei je ami Khagrasuri je Bondhon Songho Somiti hulle, je samajik ebong dhormiyo songgothon, tar pasapasi Tripitok Publishing Society ekko songgothon, siyodo te ekko ekoniষ্ঠ ebong obhibhabok sodosso. To ami ei somitigo 2012 salot protishthito gojji. Se por hoite mui tar achar acharon, hoda battai jeni dekkong mui tattun, ebong bohut jone amar somitir sodossogune onek kichu sikkei ami tattun. Te ekko hub sottobadi manuj elo, sahosi manuj elo. Te amare ei somitibo, ei samajik protisthan, dhormiyo protisthanot hidik guri hi guribong no guribong, te je amare obhibhabokotto gocche, siyen ecche mui tile tile tare hararoi mui onubhob gorongor, ar sei sunyota puron obar noi. Ami tare arene are amar je samnedi je somitibo songhobo, ami khub, ami mormahoto oye, amar sodossogune bekkune. Tobu hi guribo, mani neja pore baddo oinei, jonmele muri pai bekkune hobor pei. To jak, tar rekhe jawa jedokkani punyo kormo, ei je gori jiye gote adamot, somajot, dhormiyo protisthanot, te ei punyo loi mui mone gorong te nischit sorgobasi oye. Muiyo prarthona gori songhor pokkottun, ama Bondhon Songho pokkottun, Tripitok Publishing Society pokkottun, uposthit bek punyarthi pokkottun mui bor prarthona gori, Tothagoto Bhogoban Buddho idu te jane sorgobasi ok, hono ek somoy nirban jok, ei prarthona gurinei mor songkhipto hoda ami thum guri dilung. Sadhu, sadhu. Dhonnobad. Ikkine mui Panchashil prarthona guribatte sroddhaban dayok Sobhas Jyoti tare onurodh gorong. Dhonnobad Babu Deepak Jamare. To Panchashil prarthona guribar purbokkone bekkunore mui dhormiyo moitrimoy shubhechcha janeinei, mon chitto songjoto gurinei ekagro chitte tar sodgotir uddesye Panchashil prarthona gorongor pujoniyo bhikkhu songhottun. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamana sampuṇṇaṃ. Bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, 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 imaṃ tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Bhante, sādhu, sādhu, sādhu. Toi ecche ei punyo holabot nanan jagattun tugeye mai murubbi gonyomanyo bekti somuddo, tar subokanki punnarthi upasok upasikalok, toma kalogoto attiyobor uddesho guri ecche je Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho dagi ani tumi preto puja gotto jor, toi Buddho hoye jotokkon porjonto margo phol noi, mrittur pore tar goti onischit. Toi toma kalogoto attiyo durbhagyo krome punyo paide jagar jonno thai goi di oi. Tomar jai jukkol gocche punyo phol penei dugot tele sugi ok, sugot tele suk briddhi ok. Inikke moitri kamona poson gurinei hormo ebong kormopholor proti biswas utpotti guri toma jai jukkol gocche daniyo jinissani dan dibatte Onuttor Punyokhetro uddesho guri sei agedi bekkune sroddhar sohit tinbar Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa honei Buddhore ju ju jano. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Poille Buddho murti dan. Mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, saṅgho, saṅgho, sabba, sabba, kalagata, kalagata, ñātīnaṃ, ñātīnaṃ, Amar Sriti, Amar Sriti, Chakma, Chakma, uddecche, uddecche, imaṃ, imaṃ, Buddho bimbaṃ, Buddho bimbaṃ, sabbehi, sabbehi, deva manussehi, deva manussehi, pojanatthāya, pojanatthāya, dānaṃ, dānaṃ, demica, demica, patiṭṭhāpemi, patiṭṭhāpemi, idaṃ me puññaṃ, puññaṃ, anāgate, anāgate, bodhiyānaṃ, bodhiyānaṃ, hotu me. Hotu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Songhodan. Mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, saṅgho, saṅgho, sabba, sabba, kalagata, kalagata, ñātīnaṃ, ñātīnaṃ, Amar Sriti, Amar Sriti, Chakma, Chakma, uddecche, uddecche, hitatthāya, hitatthāya, sukhatthāya, sukhatthāya, puññatthāya, puññatthāya, imaṃ bhikkhaṃ, imaṃ bhikkhaṃ, saparikkhāraṃ, saparikkhāraṃ, anuttaraṃ, puññakkhettaṃ, puññakkhettaṃ, bhikkhu saṅghassa, bhikkhu saṅghassa, uddecche, uddecche, dānaṃ dema, dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemāti. To ikke osto poriskar dan. Bhante, saṅgho, saṅgho, sabba, sabba, kalagata, kalagata, ñātīnaṃ, ñātīnaṃ, Amar Sriti, Amar Sriti, Chakma, Chakma, uddecche, puññatthāya, idaṃ me, aṭṭhaparikkhāra, dānena, anāgate, ehi bhikkhu, paṭilābhāya, saṃvattantu, nibbānassa, paccayo, hotu me. Sādhu, sādhu. Hajar batti age na? Hajar batti nei, bhante. Accha. Mayaṃ bhante, mayaṃ bhante, saṃsārokāntaro, saṃsārokāntaro, sabba dukkhato, sabba dukkhato, mocanatthāya, mocanatthāya, nibbāna, nibbāna, imāni, imāni, buddho bimba, buddho bimba, dānāni, dānāni, imāni, imāni, saṅgha dānāni, saṅgha dānāni, imāni, imāni, aṭṭhaparikkhāra, aṭṭhaparikkhāra, dānāni, dānāni, imāni, imāni, piṇḍo dānāni, piṇḍo dānāni, pānīyo dānāni, pānīyo dānāni, nānāvidha, nānāvidha, dānavatthūni, dānavatthūni, āyasmanto, āyasmanto. Idaṃ no, idaṃ no, ñātīnaṃ hotu, ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu, sukhitā hontu, ñātayo. Ettāvatā ca amhehi, amhehi, sambhataṃ, sambhataṃ, puññasampadaṃ, alabheyya, alabheyya, mahātejā, mahātejā, gambhīra, gambhīra, sāgarūpamā, sāgarūpamā, sabbadhammena, sabbadhammena, sekohaṃ, sekohaṃ, bhaveyya, bhaveyya, jāti jātiyaṃ, jāti jātiyaṃ, devā vassantu, kālena, kālena, sacca sampatti, hetu ca, phīto, bhavatu, rājassa, lokassa, sabba roga, sabba antarāyā, pamuccantu, nibbānassa, paccayo, hotu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Uposthit punnarthigun, tomar bebhar suk ok, mongol ok, ei baledi kamonai Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho ami ikke tomar ashirbad sorup tinno sutro hoi dibong, sroddha mondonei puji guri suni thago. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ maṅgalaṃ vadassahi cintayiṃsu sadevakā. Sotthānaṃ adhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ. Sabbalokahitatthayaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakasavā ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sutro hona thum guri dilung, ei sutro punyor darai tomar bekkunor dirghokal hito suk joy mongol. Buddho bongso mohasthobir, amader bekkunor ekkan suporichito ekkan nam. Mohamoti Buddher se omor bani je ret din porishrom gurinei puro Diginala totha Parbotto Chottogramot ekkan sunam poriye, se Sadhanatila Bono Biharor sujoggo bihar odhyokkho sroddheyo Buddho bongso sthobirore mui amar uddesye sodhormo desona dibatte binitobhabe bondona prarthona. Amar attiyo ba khub poittri upasok Amar Sriti Chakmar tar icche sraddho kriya, Buddho murti dan, songho dan, otto poriskar dan soho balokkani daniyo jinis tubeinei ekko hub dol mongolmoy sobha ayojon gora oye. Ei mongolmoy sobhat hoda hobar poille mui Tothagoto Bhogoban Buddhore iyot jur guri bondona gorongor. Bondona gorongor porom sroddheyo Bonobhante sengot guri ju janangor. Ecche tubeye songho sobhat gunottomo songho iyot balok jon geni guni songho tubeyon bhante ecchon. Jara jara mottun dangor dangor bhante ecchon tara sengot guri mada lungei ju janangor. Obor obor jara ecchon bhante songho ijebe mui bekkunore sroddha janangor. Er pore tumi jara durottun hayottun nana jagattun tubeyogi tomar nijor bekkunor ekkan ekkan lokko uddeccho age, sei punyomoy uddecchokani tomar poripuron ok. Ei punyo phole jahate manob jibone jedok din baji thago, bekkune punyo loi jibonan baji ragene ragei poripunno manusso suk bhog guri, poredi jate debo sompotti ebong ekdin nirban sompotti lab guri paro. Iyen Buddhottun bor magongor, se somare proyato Amar Sriti Chakma te jidu thok na keno, ei punyogani binei te sugi ok, dugottun mukto ok, ekdin taro nirban laber hetu ok. Iyen asa ragene ragei bekkunor suk ok, santi ok, ei kamonai punyo dan gorongor. Sodhormo pran upasok upasika mondoli, amar Tothagoto Buddho jonte toma dokken ama dokken ekko dayok elo, se dayok thakke ta jibonanot dega gelo de jokkene ta babe gorot hub suge ragedo. Ta babe tare dole suge rage, emon suge rage je jate duk no pai, hono hissu jate hobor no pai, se obostha loi tare rageye. Te senotte hono duk bolte hi jinis sen hobor no pai. Ek somoy tar jokke paromi puron olo, paromi puron onei oi te hi gollo, tar boyos barinei bari tattun iccha jagilo de songsaror suk duk age ki nai ekkena, songsaror sero hittey berei selo. Jokke berei sebatte gelo, indi undi berelo, sob saite boro ekkan jinis delo hoide uggo mora. Se morabo dinei dei tattun monot jagilode pujor guribo ibe hi? Mora manuj bole hi oi, hingiri manuj moron, sekke te seni hobor no pai. Te ta somajjebottun, ta loge de do sondok, tattun pujor gotte bai. Hoide ibo honna, tare hudu nejadon, ibe hi? Senotte hotte, "ওহি দেখি ওই সারথি, চারিজনে কাঁদে, হাসে হাসে পুত্র কন্যা যায় গো কেঁদে কেঁদে।" Hoide sen hitte nejadon, hudu jadon, manuchchune sen tare hana guri nejadon, aro sar loge loge manuchchune hani hani jadon. To iyen hi, hudu jadon? Sen pele hobor no pedon. Sokke ta somajjebo sondoke bujei dette, "Bhai, ibe mora, ibe mojje." Siddhanto eto suge elo, se mora jinissan hobor no pai. Hingiri manuj moron, manuj bole hi oi, seno te buji no patto. Te hingiri mojje hi oye, pujor gocche. Te sondoke olode, "Bhai, poranan nei tar." Hoide de pranobayu nai re. Chokku korno ase bolte pranobayu nai re. Orthat tar chok, nak, at, theng bekkani age, se poranan nei. Te pujor gollode, judi sale sidikke oi, ei songsarot hi bekkune more jibe boj pai, Serahul Gopa, othoba Suddhodon Raja, iguni bekkun enne obak na hijeni. Sen te sondogottun pujor gocche. Sondoge hoi dilo de, "তুমি আমি গোপা এই জীব জগতে জরাতীর্ণ হবে তবে।" Orthat bana bana tobab noi. Tui je tor loge ekku jidukkun poran bola degor, kimba Gopa Devi degor, kimba atare otare degor, bekkun idikke obak. Te sen buji dilo, ekka guri hoine hoi te buji gelo hoi diyo. Jodi idikken oi di oi songsarot, mor poitte ye Rahul, more hono jagattun ele baba guri aja guri dore, se Rahulore mui pele jebe, je Gopa Devi more hoi pai, tareyo pele jebe. Buddho gyan lab goranar sathe sathe te buji gelo ekko manujor jibon kahini, ekko manujor hi oi. Sottun ta heyegan abiskar gollo, ta heyegan bujilo. Bibhinno somiti tara, tara sini hudu hi gotton, sini mui hobor pang. Ta kajjokorom song bekkani hobor pang. Kajjokorom gom ham ode osogrom gocche de. Gom ham, gom ham sini osogrom gocche de. Sutorang, ajke sijjona gurinei tumi tomar dol ham guri, tomar jibonot sajei jate chesta goro. Ei bekkani hoinei, jogot sokol rokhe sujog dok, sajei jate duk, sajei jate mukto, sajei jate suk parok. Ei shubho kamona raginei, mama mama suk guri. Accha, dhonnobad amar shraddhabhajon Buddho Bongso Bhantere, etokkhon sodhormo desona dibatte. Tetutola Bhabona Kendrer je shraddhabhajon Bihar Odhyokkho Jonab Bhadanta Tejobongso Mahasthobirke ami bondona jananor jonno, desona jananor jonno onurodh janacchi. Shraddhaban upasok, proyato Omor Sriti Chakmar uddesye ecche songhodan onusthan ebong sodhormo sobha. Ei punyomoy sodhormo sobhat uposthit ecche songho sobhar songho prodhan Dokkin Howong Korea Adorsho Bouddho Biharor Bihar Odhyokkho Shraddheyo Bhadanta Nondopriyo Mahasthobir Mohodoy, eccher ei dhormo sobhat aro onek bhante agon. Ekku age ami porichiti peye Bhadanta Priyananda Sthobir, Bhadanta Buddho Bongso Sthobir, Bhadanta Bimalananda Sthobir, Bhadanta aro Arjabodhi Sthobir ebong Bhadanta Karunadip Sthobir, Alotila Bono Bhabona Kendror odhyokkho. Echarao promukho onuttor pujoniyo punyokhetro bhikkhu songho, mui songhor uddesye sosroddho chitte ju ju chitto loi di at jur guri bondona gorongor. Totopor punyarthi upasok upasika, dhormopran bouddho noronari brindo, tomar bekkunor uddesye moitri bhab poson gorongor ebong mor ei jonmo totha jonmo jonmantor punno rasi bekkunor nirban lab guribar hetu ok, ei kamonai ujar guri dan gorong. Dhormo desona guribar bodoi asole ecche somoy noi. Ecche ekku guri amar obhibekti prokash gorana sara ar kissui noi. Je jiyen gori na keno, ek somoy je je Buddhor hodat mile puribogoi ebong Buddho dorshonor sathe mile ja puribo, iyan olode bastob. Okko manuj te jekke purno jobonor moddhe podarpon gore, sokke tar je jibonor somoy, sibere sorno jug bola oi. To sei sorno jugot icche golle te onek kichu guri pare, onek kichu oi pare, nondito oi pare, obhinondito oi pare. Ar te jodi icche gore de oi, ta jibonan bibhinno harabor dikei neje pare, bibhinno bhabe te bipodgami oi pare. Tobe jekke manuj boyosir bhare nuye puribo, orthat buro oi jebo, buro oi ele nije nijei te buji pare de, age jebhabe srobon shokti elo, sei srobon shoktiyo durbol oye. Dristi shokti jokhon ago dokke nei, durbol oye, seno buji pare. Eibhabe hojom shokti durbol oi, sharirik shokti durbol oi, brain shokti durbol oi, sob kichu durbol ole sokke buji pare de, o, Bhogoban Buddho dorshon noi dikke de na? O, Buddho dorshon noi jokke jebo sokke buji paribo de oi niyoti dikke. Ebong sei Buddho dorshonore aro jekke te gobhir bhabe atmostho guribo, bujibo de o, ses porinoti je mrittu ebong mrittu je dukko, sei dukkor loge je hina hoide bilap, sontap, poridebon, durmonosso, hoto kichu je dukko hoye, oi de na sini. Shraddhaban, shraddhaboti, upasok, upasika lok, ami onek kichu gori, oneke naji, oneke aji, oneke gaan gei, oneke aro hoto dokke alap alochona gori, hoto kichu gori. Kintu sesmes, tumi gome guri bujile goi, andaj guri paribe de, o, Buddho dorshon, srestho dorshon ek somoy ode ode Buddho hodat mili ja poribo, mrittu obo. Ei mole ha hudas guriba. Ei hakkon thai dini, sthir guri no thai. Jonme jonme hoto mojje ijeb nei. Jonme jonme ami mojje amatte hoto sogo pani bejjon ijeb nei. Jonme jonme hina hoide hoto bondhu sojon mitro je ariye ijeb nei. Nijottun hoto sogo pani pojje se ijeb pano nei. Sette Buddho Tothagoto, eiyen buji pari no pari, sei somosto dukkottun poritran lab guribatte bhabona gojje, nirban oye. Ta amattun sidikke chorcha gora poribo, bhabona chorchagan. Ta jei upasokkore ami soron guri, mor ottonto suporichito ekko upasok, proyato Amar Smriti Chakma. Ei Amar Smriti upasokkoi ekko dharmik upasok. Tar kormei jemni porichoy de, temni tar adorsho, hodabatta ebong tar jibonachare se porichoyan bohon gore. Jei upasokko biyog oye, ei upasokkor dokke porinoti bekkunor obo, eiyan ami bekkune hobor pei. Se hobor panagan judi monot rage pari, toile nijore pabottun durot rage paribo. Ar hobor pei je judi monot no rage, toile pap guribatte mone hobo. Sitte Buddho mrittu sriti ba moron sriti nana ekko bhabona di. Orthat tui moribi, iyen bhabona golle tui pap no guribi ar. Ar se bhabonabo judi no thai, tole pap guribi. Ei upasokko jei hinang hoide te songsarot ghor bari loge puo ji onek kichu je pele jeye, seni olode ei hinang hoide tar ikkine sriti. To ei upasokko dokke guri palle tumi ami dhormo guribong, punyo guribong, sikkegani dikki guri lo guribong. Ebong upasok upasika mondoli, palle ami hi guribong? Buddho dorsonor loge mili jebong goi, orthat bhabona guribong. Bhabona sara hono upai nei dugottun poritran lab guribe. To poritran judi hamakkai lab guri dong sei, toile bekkune tumi ami bhabona guri pebong. To sei bhabonai olode Buddhor ajol kormo. Mui ar mo hoda lamba no gorongor. Eccha ei poribarosto sokol sodosso sodossa ebong porolokgoto Omor Sriti Chakma, bondhu bandhob, hitakangkhi, geti borgo, kolyan mitro, jara somobeto oyogi, bekkunor uddecche somobedona janangor ebong mor jonmo jonmantoror punyo rasi tomar bekkunor uddecche dan gorongor. Tumi bekkune punyo lab goro, nirban sugi sugi o, nirban dhone dhoni o. Ei hoda hoine hoi mor songkipto dhormo hoda thum guri dilung. Sabbe satta sukhita hontu, jogoter sokol prani sukhi hok. Sadhu, sadhu, sadhu. Sroddhabhojon dayok dayika, amar aroggo, amar ei Parbotto Chottogramor Bouddho iyer somprodayor aroggo ujjol nokkotro, mor priyo bhante, sroddheyo Bonobhanter snehodhonyo sroddhabhojon Bimalananda Mahasthobir, Itchari Bonobhabona Kendror protistita porichalok, mui tare amar ecche dhormo holabot sodhormo desona dibatte binito onurodh gorong. Bimalananda Mahasthobir. Soddo proyato Babu Omor Sriti Chakmar sodgoti mongol kamonai ei ayojito punyo onusthanan onek sundor susringkhol guri sajeye. Ei dhormo holapot uposthit punnarthi, tar uddesho lonei loi ecche tumi moha dano joggo, punyo joggo sompadon guri do. Sei punyer probhabe jahate te jodi punyomoy sthanot jonmo grohon guri thai, ei punyo labh gurinei te sugi ok. Dukkomoy sthanot jonmo grohon guri theleyo sei dugottun mukti labh gorok. Ebong te soho bekkune kuno ek jonmor ei punyo darai nirban labor hetu utponno ok. Ei subho ashirbad kamona guri dong. Shraddhaban upasok upasika lok, etokkon song tinjon bhante ottonto sundor bhabe dhormo bhashon gojjon. Somoyanor prekkhapote ei somoyan jothesto oye bili mone gorong. To mui ses muhurte, ses somoyor moddhe, songkhipto somoyor moddhe dhormiyo bishoyor pasapasi kichu chinta guribar sanye ekkan bishoy mui toma sidu upostapon guribatte sangor. Jen bortoman prekkhapote ei je jug jug dhuri manuj mrittu onar por je somosto niyom made, niyom mafik dhormiyo dristite, sanskritigoto bhabe jar jiddur samortho age sebhabei edokke punyo ayojon guri di oi. To sei punyomoy onusthanor moddhe sei bektibor tar krititto tuli dhora oi, oti sundor bhasha lonei loi. Ebong bhante boyo hoye projector maddhome tar gunaboli siyen hobor pelung, obossoi mui do tare hub dil doya guri dekkong ebong sinong. Eto hai hure no sinong mui. Te hintu hoi parlung ei uponito olunge je, te ottonto ekko siloban manuj elo, onek dhormiyo obodan rageye, ebong tar je ekkan ei adorsho, ebong adorsho bhittik tar je jibon jalon gocche mui sunnong. Ta mui mone guri tarar je bongsodhor agon, tar puosa sontan je pele jeye, sei ta babor adorshoni jodi tara jodi bhasagoto bhabe simaboddhota no ragenei, jodi tara jodi nij jibonot jodi siyen jodi hajot lagei paronde oi, tahole sibe to hamakkai prokrito tara ei umugo ji, pholona ji, pholona bongso, pholona dagi, tara sei bongso morjodagan siyan ragana sombhob oi. Ebong sedokke guri tara chesta gottok, ebong sebhabei tara tara jibonanore yo siyan protistito gottok, mui siyan kamona guri dim. To ei porisese icche je tar uddesho lonei loi Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songho uposthit oyon ebong onek tar geti attiyo sojon, porijon totha kolyankami bektiborgo ibet uposthit oyon. Toi tar uddesho gurinei tumi je punyo onumodon guri di iccho ebong amiyo sei punyo onumodon guri di icchi, jei punyoni ibet tar ei jukkol oye, ei punyoni darai tara suki odok ebong tumi jara baji ago tara tumiyo suki o. Ei punyo darai jahate sokol prani suki odok, ei kamona ebong ashirbad prodan gurinei mo songkipto dhormo hodagan ibet oi duje dilung, jogote sokol prani suki odok. Sadhu, sadhu, sadhu. Amar ar besi deri nei, ami ekkere sroddheyo bhante ses guri dibo. Mui tar agedi tomare ekটু binito bhabe onurodh gorong. Icche dirgho somoyor je onusthanan, iyot tumi amare jebhabe sohojogita gojjo, ebong puro onusthananore jebhabe ekkan sundor somaptir dike tumi nejate amare sohojogita gorla, senotte tomare poribar pokkottun kritoggota dhonnobad janang. Pasapasi mone rage onusthanor pore tomar bekkunotte amar ekkana shak bhajar bebosta gora oye, tumi jate bekkune siyot ongshogrohon goro, poribar pokkottun se onurodh janang. Sudhibrindo, ei porjaye amar icche uposthit sroddheyo bhikkhu songhor moddhe songho prodhan ebong amar Dokkin Krompuri Adorsho Bouddho Biharor sujoggo bihar odhyokkho Nondopriyo Bhantare somaponi desona ebong onusthan somapti ghoshona gori dite binitobhabe onurodh janang. Nondopriyo Mohasthobir. Uttor Punnokhetro Bhikkhu Songho, sodhormo pran upasok upasika brinda, etokkon porjonto ei je sirjon bhante dol dol dhormo hoda hoyon, te dol dol hodani jodi tomar ontor jogodot jodi gome dale siyeni hridoyongom guri paro, tara se desona mote sigun jodi nijo jibonor hamot lage paro, togon ei desona sunonar sarthokota obo. Te mui ar bej hoda hobatte no sangor. Ei prayato Amar Sriti Babu te baji thakke ei je hamani guri diye, se hamani loi ami tar jibito obosthat ei je te je hamani gocche, je punyoani gocche, je kusolani sompadon gocche, ei punyoani loi te sorgobasi hok, ei protyasha, ei kamona gurinei ecche dinot songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti danor probabe te jidu jedo sat tar jate ei punyo lab gurinei sorgobasi hok. Prottyeke tumi jara baji ago, bekkune dhone dhone mane sonmane tomar jibonani obhinondon hok. Ei protyasha, ei kamona gurinei ikkunu songhore ei daniyo malani gojei dibatte hojoli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Gojei do. Pamoni. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayā, āsavakkhayā, avahaṃ hotu, avahaṃ hotu, nibbānassa, nibbānassa, paccayo, paccayo, hotu me. Hotu me. Sadhu, sadhu, sadhu. Ecche onusthan iyot somapto ghosona gorongor. Sadhu bhante, sadhu, sadhu. Songho elak ama idu. dibak tara dhormo dan, moitri bani dibak tara sara jonoma. O moitri bani dibak tara sara jonoma. জন্ম লভিলে যদি বিশ্ব কল্যাণে, থেকো না বন্দী মোহ বন্ধনে। জন্ম লভিলে যদি বিশ্ব কল্যাণে, থেকো না বন্দী মোহ বন্ধনে। জন্ম লভিলে যদি। জনম জনম করেছ সাধনা, খুঁজেছ মুক্তি পথের ঠিকানা। জনম জনম করেছ সাধনা, খুঁজেছ মুক্তি পথের ঠিকানা।